Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai ingkang tansah kawula mulyakaken, hadirin hadirat sedaya kemawon jamaah salat subuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo injing menika kula lan panjenengan sami sareng-sareng nglairaken raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sepindah malih Alhamdulillahi rabbil alamin. Dene napa kula lan panjenengan sami injing menika tasik diparingi kesempatan kalian Allah Subhanahu wa taala saged nderek jamaah salat subuh, saged nderek thalabul ilmi. Mugi-mugi napa ingkang kula panjenengan sami injing mriku lampahi estu-estu dados bagian amal soleh kula lan panjenengan sami ingkang katampi ingkang angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Salawat dan salam semoga tetap terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat-sahabatnya, pengikut-pengikutnya sampai ila yaumul qiyamah. Bapak Ibu yang saya hormati, kita wiwiti rumiyin kanthi waosan Ummul Quran, kanthi harapan mugi-mugi napa ingkang kula panjenengan lampahi menika estu disertai niat ingkang ikhlas sehingga lebih dekat kepada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyatus shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Alhamdulillah injing menika Bapak Kiai Haji Miftahul Arifin sampun rawuh ing mriki majelis. Monggo Pak Kiai selamat datang. Mugi-mugi sedaya menika dados berkah kagem kula panjenengan sami. Kula niku sempat khawatir nek Pak Kiai mboten saged rawuh lali. Bapak Ibu yang saya hormati, menawi nek ten jadwal injing mriku Pak Kiai Yunus. Nah, Pak Kiai Yunus niki menawi ahad pun mboten saged. Nah, insyaallah dipun undur ahad ingkang ajeng. Alhamdulillah wonten Pak Kiai Haji Arifin niki saking Banaran, termasuk guru tenan Krecek. Jadi insyaallah ten Banaran niki nggene para kiai sepuh
Pak Arifin niki termasuk turiyah saking kiai-kiai sepuh saking Banaran. Pak Kiai Haji Muhsin niku nggih saking Banaran. Jadi insyaallah nggih tasih setunggal keturunan kali Pak Kiai Haji Arifin menika. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken krana Pak Kiai sampun rawuh ing mriki majelis saking kawula cekapi semanten nyuwun ngapunten ingkang kathah matur suwun sanget atas kerawan panjenengan sedaya partisipasi panjenengan sedaya sehingga kegiatan injil menika tasih saged melampah kanthi sae mugi-mugi sedaya menika dados asbab kulon panjenengan sami istiqomah angsal hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Saking kawula akhiri wallahul muwaffiq lakum thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Salatu wassalamu ala sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa sahbihi yanami'ul ulumi wal hikam. Rabbi sakhri sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul muhtaramin dumateng para alim, para kiai dan para ibu nyai ingkang tansah kawula harapaken barokah ilmunipun. Ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Apandi dalah sedaya pengurus takmir Masjid At-Taqwa ingkang tansah kawula mulyakaken, para bini sepuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten majelis ingkang berbarokah menika, monggo kita sareng-sareng membiasakan diri menjadi orang yang selalu bersyukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kiai-kiai sepuh riyen niku lek maknane syukur dengan pengertian al-qayyidu lil mawjud. Qayyidul lil mawjud niki cara bahasane tiyang mriki niku dikenaleni nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken Allah dumateng kita. Lek jenenge tali niku lak dikinyesti to nggih. Tali damel ngudari kan boten, damel nyeseti. Napa-napa niku lek ditaleni diseseti niku kan logikane kan boten saged ucul. Jadi kiai-kiai sepuh ini lek maknane syukur niku adalah qayyidul lil mawjud. Jadi nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken Allah dumateng kula dalah panjenengan niki ben gak ucul. Nikmat sehat, nikmat iman, nikmat bojo manut, nikmat anak manut, nikmat-nikmat yang diberikan Allah dumateng kula dalah panjenengan, nikmat saged hadir wonten majelis ilmu niki juga sesuatu yang sangat indah. Jadi wong niku duwe kepinginan tapi lek dikai taufik kalian Allah juga tidak akan tergerak. Panjenengan saged rawuh wonten majelis menika juga termasuk nikmatipun Allah. Terus penting sekali kita melahirkan rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan janjine pun kuatah wong niku lek gelem syukur kalian Allah. Jadi qayyidul lil mawjud.
menaleni nikmat-nikmat sing pun dipuraken Allah dumateng kula taala panjenengan. Ugi tiang-tiang rumiyin niku kiai-kiai sepuh maknani asyukur itu juga as-sayyidul lil mafqud. As-sayyidul lil mafqud niku al-kail. Kail niku mancing. Dados nikmat-nikmat ingkang dereng dipun paringaken Allah dumateng kula taala panjenengan paribasane itu kena dikemancing. As-sayyidul lil mafqud. Paribasane panjenengan niku umpama dikei kalian tiang mungkin mantun saking masjid melampah-melampah kepanggih tiang, ada orang yang mau sedekah dumateng panjenengan, jenengan diparingi yatra katakanlah mungkin 100.000 paribasane, jenengan terus alhamdulillah matur suwun niku kira-kira sing dikei niku seneng napa seneng? Seneng nggih. Ibu-ibu pami melampah-melampah kepanggih tiang lintu akhir pun paringi napa diparingi pas mantun blonjo sekitar mendek telur utawi 3 kilo kepanggih panjenengan saking masjid. Alhamdulillah yo aku mang maruleh rezeki tuku endok 5 kilo ki sing 2 kilo tak kene panjenengan kena dike napa-napa. Terus panjenengan matur alhamdulillah matur suwun niku sing ngekeki seneng napa seneng? Mesti seneng. Akhirnya apa? Muncul pemikiran suatu saat kalau kita punya rezeki juga akan diberikan lagi kepada mereka. Jadi as-sayyidul lil mafqud itu kena dimancing. Mancing kalih nikmat-nikmat ingkang dereng dipun paringaken Allah dumateng kula dalah panjenengan. Terus melahirkan mewujudkan rasa syukur niku penting banget. Para bapak, para hadirin ingkang kula mulyakaken, sabatanipun kita ngelahiraken rasa syukur dumateng Allah. Biasanipun dipun lajengaken kalian mau sholawat Allah di wasallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tiang mau sholawat ini penting. Nggih. Dengan sedikit amal yang kita miliki, di saat para nabi tidak mampu memberikan syafaat, memberikan pertolongan kepada umatnya, yang nabi niki mboten saged, yang nabi niki mboten saged, yang nabi mboten saged karena tidak berani, maka satu-satunya nabi yang akan memberikan syafaat yaitu adalah Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan syarat ketika wonten majelis-majelis kados mekaten, di majelis-majelis manapun panjenengan membiasakan mau selawat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta'ali bis syafaati, kata Nabi. Rene tak syafaati. Manhum sinten? Mereka adalah orang-orang yang membiasakan diri mau sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi dikanipun matur suwun sanget, mugi-mugi nyantai mawon, waktu mungkin saged kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Majelis niku mboten wonten ingkang dipun remeti dening Allah kecuali 2 hal. Satu majelis zikir, yang kedua adalah majelis ilmu. Zikir panjenengan sampun, saniki adalah majelis ilmu. Kita berada pada tempat, berada kita pada makom, berada pada majelis yang sangat dicintai dening Allah, yaitu adalah majelis zikir dan majelis ilmu. Apalagi kita berada di dalam masjid di saat orang lain mungkin dengan kesibukan beliau-beliau dereng saged kados panjenengan hadir wonten majelis menika. Mila monggo kita manfaataken waktu menika kanthi sae-saenipun. Para bapak, para hadirin ingkang dipun mulyakaken Allah. Di dalam Al-Qur'an itu ada 3 makhluk yang diceritakan, yang ada keterkaitannya secara langsung. Ingkang sepindah inggih menika malaikat, ingkang nomor kalih setan, yang nomor 3 adalah makhluk ingkang naminipun menungso.
Gusti Allah nyiptakaken tigang makhluk niki memang enten keterkaitannya diceritakan di dalam Al-Qur'an. Sepindah makhluk ingkang asmanipun malaikat niki kalian Allah dipun ciptakne dengan kesempurnaannya. Lek pengin dadi napa-napa niku mboten usah perlu belajar, otomatis secara langsung niku saged. Contoh umpami makhluk ingkang naminipun malaikat Israil niku kalian Allah diciptakne sing duwe tugas inggih menika nyabut nyawane menungso. Nyabut niku ya dicupuk ini ya dicupuk. Artinya apa? Ketika Allah nyiptakne makhluk naminipun malaikat Israil sing tugas niku nyabut nyawa niku mboten perlu belajar, mboten perlu kursus, mboten perlu sinau, langsung makhluk malaikat ingkang naminipun Israil ketika diciptakan oleh Allah niku langsung bisa, mboten perlu proses. Allah mitane malaikat ingkang asmanipun malaikat Ridwan, malaikat dia akan melaksanakan tugas sesuai dengan tugasnya tanpa harus belajar. Dan malaikat itu adalah makhluk Allah yang memang diciptakan, didesain dening Allah untuk tugas-tugas tertentu. Tapi malaikat itu tidak bisa mengembangkan potensinya untuk menjadi tugas yang lain. Cara bagiannya nyatet, iskur nyatet tok. Umpama bagiannya nyabut nyawa, nyabut nyawa tok. Umpama bagiannya maringi wahyu niku mawon. Beliau tidak akan bisa mengembangkan ke tugas-tugas yang lain. Dan derajatipun memang inggil. Ada lagi makhluk yang namanya setan utawi iblis. Jadi setan iblis niku ahli ibadah. Ananging karena dia sombong ya, merasa dirinya lebih, merasanya sudah sekian tahun. Dalam Al-Quran dipun gambaraken asal mulane setan iblis niku congkak sombong, merasa lebih, itu karena Allah menciptakan makhluk yang namanya manusia. Akhirnya setan yang awalnya itu adalah ahli ibadah, sudah sekian ratus tahun dipun gambaraken umpaminipun, akhirnya karena kesombongannya, akhirnya karena kecongkaannya, ketika bersalah tidak mau bertobat, akhirnya menjadi makhluk yang benar-benar jatuh derajatipun. Yang satu adalah makhluk naminipun menungso. Allah mendesain, menciptakan makhluk yang namanya manusia ini berbeda dengan malaikat, tetapi dalam sisi-sisi tertentu bisa seperti malaikat dalam tanda. Tetapi dalam sisi yang lain, makhluk sing jeneng manusia juga akan bisa turun jatuh derajatnya di tempat yang paling bawah. Tapi makhluk yang namanya manusia digambarkan di dalam Al-Quran yaitu adalah Nabi Adam. Nabi Adam ini Nabi Adam ini digambarkan di dalam Al-Quran ketika melakukan sebuah kesalahan, memakan buah khuldi katakanlah semacam itu kalian Allah ketika disuruh tobat ya tobat. Artinya apa? Tidak ada kesombongan dalam diri makhluk manusia. Satu ingkang perlu kula catet, perbedaannya malaikat, setan kalian manusia. Ternyata makhluk ingkang naminipun manusia ini ketika menghendaki, ketika kepingin, ketika ingin sesuatu itu punya potensi, tetapi perlu proses. Mboten enten makhluk sing jenenge menungso lahir langsung nyekel pulpen, nyekel laptop, mboten enten. Ya. Mboten enten makhluk sing jeneng menungso lahir teng alam dunya niku langsung menjadi juragan, mboten enten. Makhluk sing jeneng menungso ketika lahir di alam dunia ini langsung menjadi profesor, langsung menjadi pedagang, mboten wonten. Tapi Allah memberikan potensi terhadap manusia, iso dadi profesor, iso dadi pedagang, iso dadi petani, iso dadi wong alim, iso dadi wong sugih. Allah hanya memberikan potensi untuk menjadi itu.
kepingin dadi tenanan maka harus belajar. Artinya apa? Kesempurnaan yang ada di diri manusia itu menjadi sempurna niku potensinya pun wonten. Fa'alhamaha bujuraha wa taqwaha. Kita punya pilihan. Al dadi wong apik saged, paribasane kepreset dadi wong elek ya saged. Al dadi wong alim ya saged. Kuncinya adalah belajar. Atosipun antara malaikat, manusia dan setan ternyata yang punya potensi untuk menjadi apa saja itu adalah makhluk sing namipun menungso. Ketika sudah ada fa'alhamaha bujuraha wa taqwaha, awake iki dadi fujur apa dadi takwa tergantung kula dalah panjenengan. Wong urip niku ngoten. Wong urip niku enten sing masuk kategori salim. Salim niku wong selamat. Di dalam hidupnya dia itu sudah melaksanakan hal-hal ingkang sifatipun wajib tetapi sunnah boten patek, tapi selamat perkara sing wajib niku sampun dipun lampahi. Salat 5 waktu sip, puasa sip, tapi kadang-kadang qobliyah ba'diyah boten, poso-poso sunat nggih boten, hal-hal yang tidak wajib boten dipun lampahi. Niki termasuk wong sing selamat, salim. Tapi ada lagi orang yang kelompoknya adalah kelompok robih. Robih ini wong sing beruntung. Niki kula nggih contoh-contoh sing panjenengan karek milih ngoten mawon. Robih niku wong sing beruntung. Wong sing beruntung niku di samping beliau melaksanakan hal-hal ingkang wajib, beliau juga melakukan hal-hal ingkang sunnah. Saya sering menyontohkan dan pernah menyontohkan. Wong urip niki lek berwajib tok kemawon, maka dia akan rugi. Panjenengan tingali dalam hidup ini orang melaksanakan kewajiban sholat kan hanya 5 waktu, padahal waktu ingkang dipun sediakaken dening Allah niku kan kuat sangat. Ini pernah saya contohkan dulu. Wong niku lek bersolat wajib tok kemawon eman-eman. Sholat cara paling standar mungkin katakanlah mungkin 1 waktu, katakanlah mungkin sholat subuh. Saya sholat subuh itu jam pinten manjinge? 4 manjinge sholat subuh jam pinten? 4.15 ya. 4.15. Mau mantun wiritan mantunipun jam pinten? Saya yakin tidak ada 30 menit. Mboten enten 30 menit sholat sak wiritane niku 15 20 menit iku wis stop. Ya. Kalau waktu sholat 1 waktu itu hanya katakanlah mungkin 20 menit atau 15 menit, menawi kula dalah panjenengan juga wajib tok. Umpama sholat subuh itu dilakoni paling 5 menit lho mari. Eman-eman menawi panjenengan sampun mangertos waktu sholat subuh itu katakanlah 4.15 panjenengan hadir di majelis niki teng masjid dipoepene jam 4 punjul 14 menit kan eman-eman. Alangkah indahnya dengan panjenengan saged rawuh wonten masjid katalah mungkin jam 3:04 jam 3:30 melakukan sholat tahajud, melakukan sholat qobliyah subuh, matur sholat panjenengan wiritan. Artinya apa? Disinilah kesempatan makhluk sing jenenge menungso ini dikai potensi untuk menjadi orang yang beruntung. Iso. Apakah bisa? Ya, eman-eman kalau hanya sholat subuh itu kita dipepet nih jam 4 punjul 14 menit, padahal kita bisa hadir katakanlah mungkin jam 3:30, ojo jam 2 tahajud kesuwen itu malah gerundel. Ya, kita nyantai-nyantai aja lah. Ibadah itu yang ringan-ringan tapi kita bisa mengambil posisi yang grafiknya ini titik itu nggih. Sholat subuh sholat tahajud jam 2 bareng ngono mari subuhan turu sampai jam 09. Ayo piye gak mikir bojone, gak mikir anake, gak mikir nyambut gawe. Kita yang rileks nyantai aja lah, yang standar tapi tercapai. Yes, cara paribasane wong salat tahajud niku 20 menit, 30 menit itu kan sudah standar. Salat tahajud sampai 3 jam atau jam 2 baru subuh turu sampai jam
bojone muring-muring, anake nangis, berhasil rong enek. Alah. Itu enggak cerdas gitu maksud saya. Nah itu contoh sholat subuh aja, bahkan sholat yang lain, ibadah yang lain, ya puasa dan sedekah, amal-amal yang lain. Kalau kita cerdas untuk menjadi orang yang baik, mencapai posisi menjadi orang yang robih, orang yang beruntung, itu saged. Sebab kula niku dalah panjenengan senes malaikat yang diciptakan oleh Allah satu titik, dia katakanlah mungkin mencabut nyawa, ini tok tugas, tidak yang lain. Tapi kalau kula dalah panjenengan oleh Allah dipun ciptakan, memang didesain, memang didesain tidak seperti malaikat, tetapi menjadi makhluk yang memang bisa iso ngalor, iso ngidul, iso ngetan, iso ngulon, iso nyangdur, iso nyangisor, karena kita diberikan potensi minimal adalah akal dan hati. Mboten ngerti Pak Bu, kalau dalah panjenengan lahir tengah alam dunia ini mboten ngerti kata apa. Ya, ketika yakhruju min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Nalika kula kalih panjenengan lahir tengah alam dunia ini kan la ta'lamuna syai'a, mboten ngerti napa-napa. Tetapi Allah waja'alakum apa nih kata saya? Min butuni ummah ya'lamuna syai'a wa ja'u sam'a wal absar wal af'idah. Allah memberikan satu perangkat yang sangat bagus dumateng kula dalah panjenengan. Satu adalah pendengaran, absar penglihatan, wal afidah itu adalah hati. Sumber pengetahuan kula dalah panjenengan yang pertama kali itu adalah sam'a, pendengaran. Mulane enek bayi lahir niku diduduhi dhuwit 1 juta apa diazani Pak Bu. Lagi sam'a, memang fungsi pertama orang itu adalah pendengaran. Mulane enek bayi lahir niku mesti sing ditulung pertama kan diangkat diresi terus bidankan matur, Pak niki jenengan azani napa mboten. Karena apa? Sam'a, pendengarannya adalah fungsi yang utama. Baru setelah itu adalah absar, penglihatan, dan yang ketiga adalah hati. Dengan 3 modal yang diberikan Allah dumateng kula dalah panjenengan, inilah akhirnya kula dalah panjenengan dados tiyang ingkang saged sempurna. Ya. Ojo sampai dadi sing nomor 3 apa? Sakhir. Sakhir niku wong sing merugi. Salim ora, robih apa meneh. Yang ketiga adalah sakir. Sakir itu merugi. Merugi itu dikai kesempatan hidup di alam dunia kados mekaten, kita tidak bisa memanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Lho enak lho Pak, urip niku kula kalih panjenengan dipun paringi kesempatan melakukan enten yang lek zikir mesti la ilaha illallah, kami di al mawjud padahal la ilaha illallah al ma'bud. Awake dhewe niki kalian Allah, kula taala panjenengan kalian Allah. Terus nomor 3 la ilaha illallah napa bakun. Kula dalah panjenengan kalian Allah dipun paling kesempatan hidup di alam dunia bukan hanya sekedar wujud tapi ma'bud. Syukur bil ijad wa syukur bil ijad. Ya, syukur bil ijad dan syukur bil ibad. Kula kalian Allah dalam panjenengan dipun paling kesempatan gesang maut dalam dunia itu boten kok wujud tok bareng terus mati kan boten, tetapi kula dalam panjenengan termasuk golongan ingkang dipun paringi wujud, yo iso wujud yo iso terus sampai sakniki. Nggih, boten kok akan enten kang niki wujud bareng boten terus 2 dina boten enten, 3 dina boten enten, 4 dina boten enten. Kula kalih panjenengan alhamdulillah kalian Allah dipun paringi kesempatan gesang
ngantos sak menika umur enten ingkang 18 kalih, wonten ingkang 17, wonten ingkang 60, wonten ingkang 40. Artosipun kula dalah panjenengan kalian Allah tasih dipun paring kenikmatan untuk menyaksikan kekuasaan Allah. Maka biasakanlah dan membiasakan diri untuk melafalkan kalimat Alhamdulillah. Kunci nggih pun kunci. Mulane jadi itu penting sekali. Para bapak, para hadirin ingkang kula mulyakaken, monggo kita ngaos kula dalah panjenengan menawi sampun mangertos posisi kita, bisa menjadi orang yang salim, bisa menjadi orang yang rabih, mungkin-mungkin tidak menjadi orang yang sahir. Nah, karena kula dalah panjenengan kalian Allah dipun paringi akal kali hati, kula dalah panjenengan iku mempunyai kesempatan untuk mendesain, memanage, ya. Wong niku lek akalipun sehat, atipun iku tata, mireng azan, niku wis nyandak. Ngoten nggih. Yang niku lek akalinipun tepak, atine niku resik, melihat sesuatu kemaksiatan, itu mesti yang muncul sesuatu katakanlah mungkin innalillah atau yang macam-macam kalimatnya adalah untuk menjaga diri. Nah, kula dalah panjenengan untuk bisa menjadi orang yang selalu berada pada garis yang benar. Salah satu contoh adalah hadir dalam majelis ilmu kados mekaten. Wong niku ketinggal kok Pak Bu. Orang itu kalau selalu berada dalam kebaikan itu secara tidak langsung saged dipun tingali hidupnya itu adalah barokah. Contoh umpami garwa, umpami dalam panjenengan itu dekat dengan masjid, ketika mendengar suara azan, aktivitas apapun kita tinggalkan sejenak, karena azan itu adalah panggilan. Terus panjenengan matur sholat, terus kuntur datang dalam panjenengan membaca Al-Quran, walau hanya katalah mungkin 10 menit atau 15 menit, ya. Kemudian melihat istri panjenengan dengan kehidupannya yang bagus, melihat anak, mendidik anak, menciptakan keluarga yang tenang dalam hidupnya, bisa memberikan tauladan kepada anak-anaknya yang baik. Itu sebenarnya kebaikan-kebaikan yang sifatnya terus-menerus, itu menandakan hidup ini barokah. Istimrarul khair min alamatil barokah. Kebaikan sing terus-menerus, ya, istimrarul khair niku sebagai tanda ataupun bisa kita nilai hidupnya itu barokah. Apa nggak tau paribasane waya adzan hadir, waya maca Al-Quran, waya tangga ning enek tahlilan ya tahlilan, yasinan ya yasinan, enek kegiatan keagamaan juga hadir. Hal-hal positif yang panjenengan lampahi itu sebagai bukti panjenengan berusaha untuk menjadi orang yang istimrarul khair, selalu berada dalam kebaikan. Ketika melihat sesuatu tidak baik, mencoba untuk digerakkan untuk menjadi sesuatu yang baik. Istimrarul khair min alamatil barakah. Al barakah zatatul khair fi kulli syai'. Nah, itu kan ya. Jadi berusahalah untuk menciptakan, memposisikan diri menjadi orang yang baik. Itu sapi. Nah, berusaha. Pun para bapak, para hadirin ingkang kaum mulyakaken, Imamul Masyariq wal Magharib Sayyidina Ali karamallahu wajhah menawi kula sampun muruntutaken kados mekaten, Sayyidina Ali niku nate matur bahwasanya innamad dunya salasatu ayyam, janjane dunya iki dikelompokne dibagi mung dadi telu. Ya. Dunia ini mung dadi telu. Yang pertama kata Sayyidina Ali, yaumun madha bima fihi falaysa bi'aidin. Dawuh Sayyidina Ali,
dino, waktu di mana waktu itu tidak akan pernah bisa kembali. Yaumun madha, waktu sing wis lewat. Bima fihi falaysa bi'aidin, hari kemarin tidak akan bisa kembali pada hari ini, minggu yang lalu tidak akan bisa kembali pada hari ini, bulan yang lalu tidak akan bisa kembali pada hari ini, tahun kemarin tidak akan bisa kembali pada hari ini. Itu adalah hari yang sudah lewat. Yaumun madha bima fihi falaysa bi'aidin, boten mungkin akan bisa kembali. Panjenengan hari ini umur 40 tahun, panjenengan hari ini umur 80 tahun, tidak mungkin waktu itu akan bisa kembali. Panjenengan menjadi orang yang umurnya menjadi 20, 15, 20, boten mungkin. Falaysa bi'aidin. Maka disinilah kata Sayyidina Ali, ketika kula talah panjenengan sudah memahami bahwasanya hari yang sudah lewat tidak mungkin akan kembali, maka kata Sayyidina Ali, disitulah hakimun mu'addimun. Hari-hari ingkang sampun kita lewati, ketika kita umur 10 tahun, ketika umur 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun yang lalu, umpami panjenengan saat menika yuswa 75, 80, umur-umur itu tidak akan kembali. Tapi kata Sayyidina Ali, itulah hakimun mu'addimun. Hari-hari, waktu-waktu ingkang sampun kita lewati, kita jadikan sebagai pengalaman. Hakimun mu'addimun, hari-hari ingkang sampun lewat itu kita jadikan sebagai orang yang waktu yang bisa kita jadikan pelajaran. Umpami panjenengan sak menika yuswa 80, ya Allah, alhamdulillah panjenengan masih memberikan kesempatan hidup dumateng kawula. Tangga kula dengil umur 80, umur 78 katakanlah badhe melampah niku lho, sikile niku sukune niku rasane kaya kaku ora karo-karuan. Nggih, Bu. Wong nek umur 45 lah wis mulai ngene lha mangke lenggah ten dulur nyang ngarep. Engko paling 20 menit wis modal ngenten maneh. Engko pirang menitan wis ganti ngene meneh. Ais, ya umur iki mboten kena mboten kena dibohongi. Artinya apa? Apa-apa lek kanggene wis suwi niku mangga beda kalih sing kanggene durung patek suwi. Tetapi kita karena kita punya akal dan hati, kalau Allah masih bisa memberikan kesempatan, Allah tasih mari kesempatan dumateng kula tarah panjenengan sampai hari ini, sampai detik ini. Berarti waktu-waktu ingkang sampun lewat kita jadikan pelajaran. Umpama paribasane panjenengan dhisik nu gak patek sregep jamaah karena ada kesadaran hidup, karena diberi kesempatan gesang atau saat menika akhirnya membuka, membalik, mendesain pribadi panjenengan menjadi orang yang ahli berjamaah. Paribasane sekian tahun panjenengan niku cara maos Al-Qur'an ini kurang istiqomah karena sadar falaisa bi'aidin, waktu yang sudah lewat tidak mungkin akan bisa kembali. Allah menyisakan waktu matang kula telah panjenengan. Mari kita membarakan untuk menjadi orang yang ahli membaca Al-Qur'an. Paribasane panjenengan dan kita sekian tahun, sekian puluh tahun bukan orang yang termasuk ahli sedekah. Kita masih diberi kesempatan hidup oleh Allah sampai detik ini. Ada kesadaran yang muncul, kita menjadi orang yang ahli sedekah. Paribasane panjenengan dados tiyang kakung, belum bisa menyenangkan seorang istri, belum bisa membahagiakan seorang istri, merasa belum mampu mendidik anak yang sempurna. Di saat itulah sisa-sisa umur panjenengan karena falaisa bi'aidin, waktu yang lalu tidak akan pernah kembali. Saat inilah panjenengan untuk bisa mewujudkan menjadi seorang suami yang bertanggung jawab, seorang ayah yang bisa dijadikan sebagai tuli tauladan, sebagai orang yang bisa hidup berdampingan bertetangga dengan tetangga yang baik, menjadi orang yang ahli ibadah, ahli sedekah dan seterusnya.
Karena kesadaran yang muncul, waktu-waktu yang lewat tidak akan bisa kembali. Disitulah hakimun mu'atimun. Kita jadikan pelajaran waktu-waktu yang sudah lewat. Kata Sayyidina Ali, itu adalah waktu yang sudah lewat, tapi masih bisa kita ambil hikmah dan pelajarannya. Mari. Kemudian kata Sayyidina Ali yang nomor kalih, yaumun wa anta fihi wa lam tadri anta baghiyun am rakhilun. Kata Sayyidina Ali, hari dinten di mana panjenengan itu berada di dalamnya, yaitu hari ini. Hari ini, niki, detik ini, hari yang kita lewati, hari yang kita lalui, hari ini. Walam tadri, kita tidak akan pernah tahu. Anta baghiyun, panjenengan akan tetap hidup. Apakah amrohilun, panjenengan akan pindah ke alam yang lain. Israel wis ngangkat Israel, kita tidak akan pernah tahu. Siapa sing jamin kalau kita nanti jam 8 masih hidup? Ayo, siapa sing jamin? Walam tadri anta baghiyun amrohilun, kita akan pernah tahu. Engko jam 09.00 sik urip napa mboten? Engko jam 09.00 paribasane sik sehat napa mboten? Umpama ya aja engko. Umpama mawon tetep kula dalam panjenengan nyuwun dumateng Allah dipun paringi umur ingkang panjang, rezeki ingkang barokah, sehat. Niki contoh mawon. Tidak ada jaminan. Siapa yang akan bisa menjamin nanti kita jam 9 itu masih hidup? Siapa yang menjamin kita nanti akan jam 9 awak dewi itu sehat keker? Tidak akan pernah tahu. Maka hari-hari yang kita lalui adalah imtinanu indah. Imtinanu itu, ayo urip sing dikai kesempatan Allah dumateng kula dalem dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Imtinan, dicekel tenanan. Awake dhewe wis dikai kesempatan urip kalian Allah, sehat kados mekaten. Jangan sampai kula dalah panjenengan wis dikai kesempatan kalian Allah gesang kados mekaten sampai saat ini menjadi wong sing kepleset, menjadi orang yang tidak baik, menjadi orang yang gritnya itu tidak naik. Jadi kata Sayyidina Ali, ayo kita tidak akan pernah tahu sesuk saya urip napa mboten, sesuk sehat mboten. Makanya orang itu kalau sudah berpikir tentang akhirat seakan-akan kita akan mati pada hari esok. Tapi kalau sudah berada dalam posisi aktivitas bekerja, coba kita membangun pemikiran kita masih hidup akan sekian puluh tahun yang akan datang. Itu penting. Ini penting banget. Jadi mari kita manfaatkan hidup yang ada saat ini, kesempatan yang diberikan Allah kepada kita saat ini kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Walam tadri anta baghiyun amrohil, tidak akan tahu kita akan tetap hidup apa kita akan pindah ke alam lain. Alam nopo? alam kubur, alam barzah. Ya Allah, sehat kados mekaten. Ya saiso-isone, biasakanlah wong lek wis tuwa niku lho, nggih sing tuwa lho nggih. Wong lek pun nyun sewu nggih. Wong lek wis umur katakanlah mungkin sudah 55, cara wong pensiun iki bro, 58 60. Lek arep duwe kepinginan sing dhuwur-dhuwur ya kebacut ben wis umur 58 suwidak. Senajan paribasane tiang kapundhut iku ora ndelok umur 18 mati ya akeh, umur 20 mati ya akeh, umur 40 ya mati ya akeh, cuman kan lumrahe lho ten nggih. Wong niku dikalen Gusti Allah dikai tatanan urip ngene samene lek wis tuwek kan nggih maksude niku mbok rada cedhek karo imaman karo masjid nonton maksud. Itu penting ada kesadaran. Lek wis umur swida ilmulah ada sebuah kesadaran untuk membangun pribadi yang lebih dekat dengan Allah. Mosok wis umur 58 swida sik duwe kepinginan lungguh ning arep omah karo ibuke, Bu. Omah awake dhewe iki umpama ditingkat 4 piye?
Lah umur swidak ya ora apa-apa ya ora dosa. Lah wis umur swidak omah awake dhewe tingkat dadi papat ibu ya, awake dhewe mentino lek bubuk ning kamar sing tingkat papat. Ala ora sampe rong tangga wis umur swidak ngene Bu. Ayo Bu tuku mobil sing apik. Sing rego-rego 250 atau 300. Umur swidak wis jangan tuku mobil sing apik. Ngolah arepe ngerem kelaru ngegas, arepe maju malah kelaru mundur. Umur tidak bisa dibohongi. Saya yakin semakin tua orang itu akan semakin mengalami penurunan dalam hal fisik, tetapi batin hati itu akan semakin peka wong niku lek sepuh nih Pak. Apa enten tiyang sepuh niku cekakaan kan mboten enten. Orang itu kalau sudah umur 58, 60, 70 niku sing muncul niku perasaan batin pun delok apa-apa nang gampang brebes gitu nggih. Sing sepuh-sepuh niku Bu. Nggih ta nggih. Ya kalau sudah sepuh niku sing tian kan sudah rohaninya. Fisiknya semakin menurun, rohani semakin bisa kita tingkatkan. Milano sering kula aturaken, aja go salat tok. Ya bener itu nanti panjenengan akan salim, tapi bukan berarti menjadi orang yang beruntung. Wiritan itu penting Bu, penting banget. Jangan sampai tidak panjenengan Pak badanipun salat mboten wiritan. Wong niku pusak. Nggih, nyuwun sewu. Sak standar ilmune wong. Sak standar akale wong. Niku lek wis tuwa, membiasakan itu membiasakan kalimat-kalimat thayyibah. Ya, istighfar, sholawat, tasbih dan macam-macam itu Mas semakin apa? Delok napa-napa mak gampang terenyuh. Wong lek terenyuh akhirnya kan keling Gusti Allah to nggih. Gitu. Wong lek terenyuh terus kelingan litune kan mboten mungkin. Jadi wong lek semakin tua itu biasanya hatinya itu semakin peka. Nggih, anake 8 sing anake sing pertama anake 4 bojone durung nyambut gawe durung di omah. Kadang wong tua kan terus gitu nggih. Kok taala sembuh kalau mboten mungkin buat yang sepah niku. Lek sepuh niku mesti piye-piye lek jenenge upami ndelok anak dereng toto niku mesti pikirane melihat sesuatu yang lain. Niku sing muncul niku mboten koyo zaman umur 30 ngadeg jegek mboten. Yang muncul apa? Perasaan hatinya. Telas niki berarti. Yang terakhir para bapak adalah para ibu ingkang kula mulyakaken kaitan Sayyidina Ali nggih menika yaumul ghad ya, hari esok. Kalau sudah hari esok berarti adalah ingkang panjenengan pikirakan adalah al-amalu bil hamzah bukan bil ain. Untuk hari esok piye-piye awake dhewe niku kudu duwe harapan. Nggih. Kawontenan napa kemawon panjenengan paribasane mulai urip omah-omah niku diuji kalian Allah. Panjenengan tetap menjadi orang yang optimis, punya harapan hidup. Niku penting, Pak. Penting banget. Karena optimis dan merasa punya kesempatan untuk beramal yang banyak itu akan mendorong fisik kita untuk menjadi lebih. Jadi wong urip niku kudu optimis, harus punya masa depan, harus punya harapan. Ojo ala sembae mulai dhisik sampai saiki omah-omah karo sampane kaya ngene. Wis sekarang ngenteni mati ndang wis itu tidak boleh. Tidak boleh. Tetap apapun yang ditakdirkan Allah kepada kita tetap punya harapan, hidup optimis. Sebesar apapun dosa yang telah kita lakukan, selama itu tidak syirik, Allah tetap memberikan keluasan maghfirah dumateng hamba nipun. Makaten pun telas wekdaling nyuwun pangapunten sanget, estu sanget. Mugi-mugi silaturahim kula dalah panjenengan kalian Allah wonten majelis menika adalah silaturahim yang tercatat sebagai nilai pahala. Mugi-mugi kula dalah panjenengan kalian Allah
dipun paringi umur yang panjang, umur yang barokah, keluarga yang sakinah, putra-putri ingkang soleh solehah, dan yang paling pokok sewaktu-waktu dipun panggil dening Allah kita dalam keadaan bisa husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li ustadina wa li muallimina wa liman ahsana ilaina wa liman lahu haqqun alaina wa kafatil muslimin ajma'in. Allahumma inna a'udzubika minal hammi wal hasni wa a'udzubika minal 'ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabati ad-dain wa qahri rijal. Allahumma qini bi khalalika naharim siwak. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al yawmina hadha yawman mubarak, yawma khairin likulli nas, waktub lana ya Allah an-najah wal falah bi quwwatika wa qudratika arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal du'a al-Fatiha. Kilang kunjung pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.